Helo, blant ysgol Cwmbanwy. Mari dyn enw fi, dwi'n nabod rhan fwy arnych chi, mam Betsona Iwan, ond dwi hefyd yn cyflwyno rhaglen ar S4C o'r enw Cefn Gwlad, rhaglen sy'n edrych ar fywyd yng Nghefn Gwlad Cymru, a dwi'n mynd i ambell i fferm. Ac o'n i wedi clywed bod chi yn astudio'r thema troi'r cloc yn ôl, ac o'n i'n meddwl, ta beth sydd beth oedd ffermio yn ardal y foel Llangadfan a Llanerfil cyn y holl dractors yma a peirianna mawr. Felly, os da chi'n darganfod unrhyw beth diddorol, os fysa chi'n gallu rhannu hwnna efo fi, fyswn ni wrth fy modd. Edrych ymlaen i glywed gennych chi, a pob lwc efo'r gwaith. Does neb yn waith, na'r rhain i gyd. Sain sôn am sbwriel, neu bawch hi. Ond defaid William Morgan, nawr de. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n boen i'r ardal hon. Yw defaid William Morgan. O, beth sydd ar y tagiau? Pam? Colwch y bed? Pam? A pham ddawr hag, pan dwi'n di gyd. I grwydro ar foel faban. Cawn dawel o'r amryw hi. Cyn cwrdd a defaid William Morgan. Cerol ma'na. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon. Bethesda, lawr y lôn. Dyma'r hanes, dyma'r sôn. Bod na griw mewn barbeciw. Wedi gwaredi defaid William Morgan. O'r diwedd, nawr de. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon. Does neb yn waith, na'r rhain i gyd. Sain sôn am sbwriel. Morgan, nawr de. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n boen i'r ardal hon. Fynd i gyd i grwydro ar foel faban. Cawn dawelwch am ryw hyd cyn cwrdd â defaid William Morgan.